S'istrage familiare, capitada su bintichimbe de capidanne in Nùgoro, contat un'àtera vìtima, Maria Riccardi, otantabator annos, e como sos mortos sunu ses. Sa fèmina fit in su repartu de anestesia e rianimatzione de s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro dae cussu manzanu orrorosu, ricoverada pro sas fertas graves a pustis chi su fizu Roberto Gleboni l'aiat isparada e a pustis s'est mortu chin sa matessi arma. Su disinnu criminale de s'operaju forestale, galu oje sena una resone, fit cumintzadu una paja de oras prima in domo sua, cando at isparadu a totu sa famìllia e a unu bichinu de domo, Paolo Sanna, de sessantanove annos. Sos inquirentes, arribbados deretu, aian acatadu a sa muzere de Gleboni, Giusy Massetti, duos fizos, Francesco de dech'annos e sa sorre Martina de bintises, zai mortos. S'ùnicu chi s'est sarbadu est un'àteru fizu, minorenne. Oje, chin sa morte de Maria Riccardi, si torrat a cussos mamentos de terrore chi an iscunnortadu e aturdidu totu sa comunidade nugoresa. E sas dimandas de sa prima ora abarran chentza una risposta. Balet prus de seschentosetanta milliones de euros sa leze de variatzione de bilànciu aprovada dae su Cussizu regionale giòbia sero a pustis de una sètia durada oras meda. Una leze chi dat rispostas a sas richiestas de sos tzitadinos sardos, at nadu su vicepresidente e assessore a su bilànciu Giuseppe Meloni. Trintatres sos votos in favore, bìndichi chi no an votadu, pro unu fundu ue an impreadu siat s'avantzu de amministratzione de chimbichentos-trinta milliones de euro, siat àteru dinare pro chentubaranta milliones. Sun bastadas tres dies in àula pro aprovare in presse sa leze, gràssias a sos acordos intre magioràntzia e opositzione in sas cunferèntzias de sos capugrupu in Cussizu regionale. Semus cuntentos de su resurtadu e mescamente ca amus fatu in presse, at sichiu Meloni, gràssias a magioràntzia e minoràntzia chi ant cumpresu s'importàntzia de poder impreare custu dinare cantu prima e dare rispostas a totu sas emergèntzias in atu. Intre sos interventos prus importantes de sa leze bi sunt cussos chi pertocan sa sanidade, sos entes locales, sos traballos pùblicos. Pro sa sanidade, belle duchentos milliones de euro an a andare a aparisare sos dèpidos de sas ispesas sanitàrias pro finantziare progetos sanitàrios e pro su fundu de perecuatzione. Pro sos entes locales e s'aumentu de su fundu ùnicu an impinnadu prus de chentebìndighi milliones de euro, mentras pro sos traballos pùblicos an destinadu dinare pro s'iscurrimentu de sas gradatòrias pro torrare a nou sos centros urbanos, pro pònnere in securesa sos fràvicos dirrutos, pro sa manutentzione de sos caminos provinciales e metropolitanos ma fintzas pro azudare sos cànones de afitu pro famìllias chin rèdditu bassu. In sa manovra fintzas interventos, investimentos e azudu pro trasportos, istrutzione, agricoltura e pro parare fronte a emergèntzias che a s'alluvione rechente chi at interessadu su Sud Sardigna. Como sa Giunta at a poder traballare a sa manovra finantziària duamiza e bintichimbe duamiza e bintisete. Belle bator milliones e mesu pro sos comunes chi an a fàghere istùdios de fatibilidade e pro sa progetatzione de sos interventos pro minimare s'arriscu idrogeològicu. Los at destinados pacas dies faghet sa Giunta regionale a segus de sa proposta de s'assessore a sos traballos pùblicos Antonio Piu pro amparare sos territòrios de s'ìsula dae sos arriscos de su tempus malu chi oramai càpitan semper prus a fitianu. Unu provedimentu acolliu chin piachere dae s'Òrdine regionale de sos geòlogos chi, chin su presidente suo Davide Boneddu, sutalìniat s'importàntzia de s'atividade de preventzione in totu sos territòrios e in sos centros abitados. Un'àteru aspetu, sa netzessidade de dare prioridade a sos istrumentos de letura primàrios de sas caraterìsticas de su territòriu, che a sa Carta geològica de su progetu CARG, chi mapat sos territòrios italianos in iscala unu a chimbantamiza, finantziadu dae su millenovichentosnovantabator dae Istadu e Regiones a dies càmbias. Un'istrumentu fundamentale chi però in Sardigna pertocat petzi su baranta pro chentu de totu su territòriu. Un'atzione ligada a nodu mortu a sa netzessidade de informare a manera crara sos tzitadinos de su chi si depet pònnere in campu in fase de allerta mèteo. Custu manzanu s'Ufìssiu Istùdios de sa CNA at presentadu su documentu annuale supra s'economia sarda, su 'e ùndichi, in collaboratzione chin su Cresme, dande cara mescamente a sas impresas minores e prus a notu a su mundu artesanu. In su duamiza e bintibator sa salude de s'economia de sa regione nostra no est de sas prus sanas. Sas dificultades in su crèditu, in unu cuntestu regionale chin problemas de licuididade e chin unu sistema finantziàriu prus dèbile de aterube, costos de finantziamentu artos meda, s'àsiu in su setore edilìtziu chi at garantiu sa crèschida regionale in sos ùrtimos tres annos, s'ispesa privada prus dèbile chin sas famìllias chi oramai an unu podere bassu de còmpora. Un'impèllida profetosa diat pòdere arribbare dae s'aumentu de sas esportatziones, dae s'ispesa capitale pro infrastruturas e dae s'andamentu positivu de su setore turìsticu. S'Universidade de Tàtari est sa prima in Itàlia a àere apertu un'isportellu destinadu a sos istudentes chin problemas oncològicos, pro los pòdere azudare a si comporare pilucas e àteros tratamentos estèticos. Semus faeddende de su progetu La magia di Trilli per il sorriso. Su fundu, intituladu a Andreuccia Pruneddu, istudiante morta de rechente a pustis de una maladia longa, l'at istituidu su frade, professor Giovanni Pruneddu. Chin bintichimbemiza euro at a azudare sos universitàrios chi an àpiu una diàgnosi de tumore e sas terapias lis an mudadu sa vida. Chin custu progetu s'Ateneu Turritanu torrat a mustrare sa sensibilidade manna sua pro sos istudiantes in dificultade. B'est Telesardegna puru chin s'editora sua intre sos premiados in Mandas pro s'apuntamentu annuale chin su Festival Internatzionale de sa Literadura de Biazu intituladu a David Herbert Lawrence. Sa giuria de su fèstival, chi si faghet cada annu in Mandas, assignat unu prèmiu dedicadu a sa memòria de s'iscritore, poeta, sagista e pitore, ma mescamente narradore de sas bellesas naturales de sa regione nostra chi at trabicadu in cada cuzone, indiosandesinde. In s'ìnteri de sa premiatzione ant presentadu su libru de Marcello Atzeni Quattro mori e cinque anelli, dedicadu a totu sos atletas sardos protagonistas in sas Olimpiades. Su fèstival, chi proponet unos cantos apuntamentos ligados a s'addòbiu intre cultura e viazu, at assignadu su reconnoschimentu duamiza e bintibator a Caterina Cosseddu, editora de s'emitente nostra, pro sa crèschida ispantosa in sos ùrtimos tres annos in s'àmbitu de sa comunicatzione televisiva regionale. Chin impinnu mannu e un'iscuadra de professionistas Telesardegna at amparadu sa pluralidade de s'informatzione in Sardigna, mandende a dae innantis fintzas s'impinnu suo pro sa tutela e sa valorizatzione de su sardu in cada àmbitu. Telesardegna est istada sa prima televisione in Sardigna a fàghere su telegiornale in limba sarda e galu oje at in su palinsesto suo programmas chi in sardu faeddan de atualidade, cultura, istòria e archeologia. An a èssere sos Negramaro sos òspites de su Cap d'Any de S'Alighera, unu de sos apuntamentos prus isetados in Sardigna. Su grupu musicale salernitanu, chi at partecipadu a s'ùrtimu Fèstival de Sanremo, at a festare prima di annu in su Piatzale de sa Pache chin totu sas cantones suas prus famadas. Su grupu rock no at a èssere però s'ùnicu protagonista de sos festegiamentos pro prima di annu. Sa Fundatzione S'Alighera e s'amministratzione comunale sunt galu traballende pro definire su programma cumpletu de sos apuntamentos. L'an a presentare in sas chidas imbenientes. E in su mese de Nadale non b'at a èssere petzi mùsica. In sas carreras de su tzentru luches, frores e àteras meravizas an a rèndere su tempus de Nadale galu prus màgicu. Markovic contra a Markovski, su presente contra a su passadu de sa Dinamo Bancu de Sardigna Tàtari, pro cumprèndere comente at a èssere su benidore. Sa partia de cras chin Pistoia at a serbire a cumprèndere su ruolu chi sos bianco-blu an a jocare in sa fughida de acabu girone pro balanzare s'intrada a sa Final Eight de Copa Italia. Tàtari chi at bintu petzi una de sas primas ses partias in Sèrie A unu, pro abarrare cumpetitiva non depet intrare a sa batalla pro si sarvare, depet bìnchere a su mancu ses de sas nobe partias imbenientes. Una faina chi non diat èssere impossìbile, cunsiderende chi fintzas a como su calendàriu at riservadu a sos zigantes sos disafios chin totu sa parte nòbile de sa classìfica. Chin mudamentos arresèstiches pro neche de s'infortùniu de Mattia Udom e sa conditzione fìsica metzana de Renfro, s'allenadore Markovic isperat in Tambone e Veronesi, chin s'ùrtimu chi diat deper cumintzare custa borta puru chin sos chimbe de printzìpiu. A su postu de Halilovic diat pòdere intrare Vincini, chi pro como amus bidu petzi in FIBA Europe Cup. Pistoia est un'iscuadra astròlica chi, mancari apat bintu tres de sas primas ses partias de s'istajone, at zai cambiadu allenadore, isseperande Zare Markovski, chi est istadu duas bortas allenadore de sa Dinamo.